ilitum da kaningje nang kok ke wang nang kok atheke la son lo ajir ding plui pen ilitum a autonomous council ajakong nang pe bob bom lo athima ilitum akhei aphan la Assam along kido jasemet Arian akhei atum la pen India government along ta Arian akhei atum ilitum akhei Mongolian akhei phanke elang rop pen ilitum six schedule pen kelong a political ajakong ilitum phan nang pe bob bom la son si alang litum claim lo pini an ke theklong lo nilitum 2015-16 ahut pen ningje lo la pen nelia bangke 2007 ening kan newspaper along ke klang Karbi Anglong la pen Assam a district Nogao a district Teremplak ke Bongo Bhumi Pinchong dat jitu Bongo Bhumi la ke Bengali atum adet pu Pinchong dat jitu alam Bongo Senatum ningjelo la ke 2000 surihini ra throxia ning kansi kaningje la pen la so Bongo Senatum a procession ke klang ta dalimbari pen Bhoksong dalimbari malom bansi ke klang non an ke ilitum theklong lo o anajir kiding hill area minister pulotang te inglong aso IMLA si hill area minister mandun titi athema six schedule ajak kong ke hill area hill tribe atum angbong along si duk six schedule ajak kong ke hill tribes atum inglong ajo ke duk akhei so atum tribe atum aphan Karbi Mizo Naga Khasi Garo Dimasa Tiwa La Syam Latum Kupi Rengmanaga Latum along si ajak kong du la si minister hill area minister puta inglong arat IMLA pensi minister mandun jang la non BJP atum nang klang det pen ni BJP atum jakong long lok pen alang litum yu kedam tang ningkan phota a home amunit aphansi ha Sipsagor anathu ke wang anathu pen ke wang IMLA phan alang li ge Mongolian lo zeta alang li hill tribe kalidet alang li phansi MLA minister Retd minister pilo la pen non bangke Bengali phansi pidet lo khe alam ningje nang kok lo athema bang khe alam khe aphan lang si halatum claim da claim lo Bongo Sena pu la ke khe alam lo Bongo Sena atum aning ke hang kape pling dia phan Karbiang long ke Bengali adet kape plang dia phan si non Krishnendu Pal aphansi HAD minister pilo alang lige RSS amunit la pen Borak Valley Silchar na tu pen amunit lo alang li phansi
Karbi Anglong, West Karbi Anglong, di Mahasau, Ahempu Pinchong. Aphanta Constituent Assembly debate Sota Ketkipudo. Hill Area Minister ke Pavedet si Kachok Pahala Daki Pudo. Sita non ke pedokoklo, baru pedokoklo, sita inglong asosi Hill Area Minister bom na Aphanta. Captain Sangma ta Hill Area Minister lo. Maham Singh ta Hill Area Minister lo. Lapi ke Satro Singh Terona ke hai ta Hill Area Minister lo. Lapi ke Dhoniram Rongpia ke hai ta Hill Area Minister lo. Lapi ke Gandhiram Timung ta Hill Area Minister man lo. Lapen ke Barelong Terang ta man lo. Lapen ke Dorsing Terang ta man lo. Lapen non api Sum Rong Hang ke hai ta man lo. Son si ilitum 6 schedule area ke 6 schedule amunit si lang bom lo. Teta non ke ilitum adet Karbialong ri lapen di Mahasau anta Bongo Sena tung ipuateng si Bongo Bhumi kapet chonghi anat si non pon bom lo non Bongo Sena amunit si ba Bongo Sena pen alang li kacecini dota tek alang li metang matke Bongo Sena ka lidet mene seta alang li tum akhei si non ke ilitum ala det ahempu man lo aja katunge pulo lake minister chok CEM si jata claim di pulo chief executive member si jata claim di pulo ahok lo six schedule jong si kapang tang pe meji pulo tang te ahok lo six schedule chief executive member si jata claim di ahok alam kata seta Haro Krisir Kebra Troxir Kebra Poninkan Haro Krisir Kebra Troxir Kebra Poninkan Six Schedule Constitution Amendment along isi Governor Ajakong Papawitudatsi Apranke with the recommendations of the governor with respect thereto. We can talk do. Hala swadim ke non ke the government of the state we talk wrong. Tamane government of Assam we talk wrong. Tamane government of Assam kulo tante like Assam a council of ministers atum alam lo labang alang yung ajakong pikok lo 1995 aningkan ASDC ho MOU kasohia ho MOU sohidat penamat six schedule amended no parliament atu ka amend ta prapik hangjang siklo yonong mo petandet mange ade ba Bongo Sena tu maningke hanga kam lo pojo ama ki claim ta pe prapik ala so non hill area a minister bang aja kong ave pusi pulo seta paragraph 14 along ang ding pi krep along ketok dak la pu hello the governor may at any time appoint a commission to examine and report on any matter specified by him relating to the administration of the autonomous districts and autonomous regions in the state, including matters specified in clauses C, D, E,
and F of sub-paragraph 3 of paragraph 1 of this schedule, or may appoint a commission to inquire into and report from time to time on the administration of autonomous districts and autonomous regions in the state generally and in particular, on the provisions of educational and medical facilities and communications in such districts and regions, the need for any new or special legislation in respect of such districts and regions, and the administration of the laws, rules, and regulations made by the district council or the regional council and the regional council or and define the procedure to be followed by such commission. Halada kopilomay pu commission governor aning hanglote appoint ame kopi pisi ke chok tema pu ke lang ya phan kopi pilo la commission ke lang nahi hala so commission ke lang nahi ke C abang ke B kunana lo C gadi kalang C D E F C D E F C get create a new autonomous district, increase the area of any autonomous district, diminish the area of any autonomous district, unite two or more election vote tipike chere pemi nangji purani tum kading jever nili tum ye poisa ve lasi un ek claim ji lam si ne tum than chot kitab si nang por nang kitab pen nang than un chot governor discretionary power do sita governor ta council of ministers apen chief minister bansi phere munak kiti discretionary power pulotante governor aning ke hang pen Assam government phan alam krepin pen governor to claim un sitanon e claim Retd kiti la pen hala ilituma district adang a area kapi jum ya phan ke claim ji ilitum a district ilitum Karbianglong echet aphuthak along kapre ke pondedi la so phan ke Assam government commission seng atlo tuning 2025 aningkan additional chief secretary Kalyan Chakraborty aphansi a commission ahem pu kapin chong alang li siya laso a commission a chairman Kalyan Chakraborty si non Karbianglong alang li survey bomlo athik thete Krishnendu pal ke chini dun atlo alang li pensing vai bomlo la pen alang li tum aning ke hang ting pen claim det athik itum phere me alam nasi election hot matha pe me nangji rat atu ilitum rat aphan punang kok leader atum det le vote ki pi gali rat atum si vote ki pi leader tum da chok chelo seta leader ta rat atum ang bong pen si leader ke man leader puru konak ni pen le ke bang gali kapre kali rat atum ang bong pen si leader ke man lasi leader tum kachari nang ya aro akam lo cari thek thek pulotan te rat atum si leader phanta ke lar nangji election hut lata ke lar nangi ka lahelo lasi non nilitum ning dogdelo e PHLC pen ke Krishnendu pal alang like sik schedule amonit kali
alang lipan sik sidul akam kapelang lapen karbiang long west karbiang long di mahasau ahempu kapin chong lake nilitum ning dok delo APHLC pen nitum oppose lo object lo nitum objection lo lake kavedet takali inglong aso aminis IML ta bang trok do rokong kita non ke teklong lo la bang trok ta thang alia ve kusi bang Assam government udap lo alang litum phanke minister da batnu alia ve thang ning joy no kusi bang putu dap lo seta alang litum ambong inut le inut aphan le pisita ilitum ning oi ederjia podlo ba pheri phika pheri nang ba de jike ka avederjia podlo non ke ilitum karbia khei inglong arat atum di mahasau asor kuki atum rengma atum tiwa atum garo khasi atum anta syam atum anta non ke kaphere nang koklo itu masih sidul ajak kong ha borak veli pen ke wang bengali amunit apansi pitu datlo itum la ke phere meme la pen itum APHLC pen ke lason ke chok ki usi nelitum lamthe kepaklang pardon parts thereof so as to form one autonomous district lake ilitum karbiang long area pijum hak sita claim un pethe muchot sita claim un lapen ilitum district kopilone along ba ituma district apart kopini apart acet aphuthak kopini district along pacerap dun lok sita claim un lapen la so bangke la commission tum pensi claim nai lapen hala a commission non HAD minister ke fodun lok ke piluma ladak pulo the report of every such commission with the recommendations of the governor with respect thereto shall be laid before the legislature of the state by the minister concerned. Minister concerned. Tamane HAD minister. Together with an explanatory memorandum regarding the action proposed to be taken thereon. Affirmed by Governor Pulo, non by Government of Assam. 1995 in Incan, ASDC Hood. Lapen, in allocating the business of the government of Assam among his ministers, the governor may place one of his ministers specially in charge of welfare of the autonomous districts and autonomous regions in the state. Autonomous district welfare kaduk away. Kelang dia pan. Ilitum HAD minister pan pikoklo. Commission selam detpen. Ko PPC claim nang ima puta. Kitok kita ilitum HAD minister kitok gi. Athema ladak together with explanatory memorandum boleh jadi hala explanatory memorandum kitok gi matlab hala ke hill area minister lagi alang li si togi lapen cabinet along place gi lapen assembly along place gi ante CM aning ke hang aling pende ke claim unji gali minister taja kong duko pu anajir ke ding ke ilitum inglong aso o minister matsi itum a CM ke ilitum siksidul ajak kong kacihar jak abang lopo amasi alang lipan padigdar de derlo non ke bangamuni lagi itum adet nang si right tip dia ke itum lagi Bongo bumi kape man dia tum si non ke itum adet ahempu ke man non ke lake
Ilitum a CEM pan argue je pinda lage claim that po. La pen, kupuson je claim that po. Ilitum National Party pina. BJP के National Party. बा कांग्रेस का National Party. National Party बोले थे हाई कमांडो. हाई कमांड alam si la itum HAD minister ta Croyji la pen itum a CEM ta la si Croydunji. HAD minister bang CEM afan direct pupedaji bang ke chalako pupedaji ti puji ga Amit Shah fan ti puji Amit Shah fan than na po son order pinon pupo kalite Himanta Sharma fan pupo Tuliram fan son papiklem nun pupo anke ilitum a bongo bhumi alidar si ilitum a CM fan papiklem toipo indirectly si claim ji latum ke directly ke claim kli la hello itum kachini dam nangiya dim non ke la son nang pache plan ke tu pen nilitum pubom tiki election hun matha pe mi nangji tu ilitum ajahagatum BJP long ke do anatum alang litum uruno doi pen lakputi by do pen hem so pen la pen ason poisa achat ke long pen job card pen ration card pen job BJP fan vote pidun lo hala BJP fan vote pidun anatum hello non karbiang long bongo sena fan ke hodaya tum lo ilitum ab BJP long ke do an leader tame kacho claim nun chot atum tame halatum anta adai do non Karbiang long di Mahasau West Karbiang long non bongo sena atum alidar fansi non pidet le jakong pidet le non amat alang litum ilitum a district amen lar le de jimene sita amen ke larji a provision da dakdo dak 2FF kolong lata la so 2FF ta 1969 aning kansi lata kapil ludun 2FF ta lata alter the name of any autonomous district visito autonomous district amen anta lar thakun la pen la ke lang dunji ge la so commission na tumlo nagalang commission along dagmat tok dakde CDEF wan di tok tok Teta haladak special jong si akaprikta kelang nangi dolote wala lada ketok dotukok lamat lata papi ludun chok le ponde amen dalar tupak unlo Karbiang long dapu is anatyo bangge Dipu district pu pinchong data teklo lapen West Karbiang long ge Hamren district pu pinchong data teklo Karbiang long pu tribes atu amen penke a district papa videt po la son ta videt ji komatum lo ke chok chike la uruno doi pen a jo lakpoti by deo poisa pen a jo self help group atum pen a jo BJP fan pape hai no latum lo non ilitum adet bongo bhumi kapinchong ji akam ke claim du latum la sinilitum pubom lo